Ar y cyntaf o Mehefin, casglodd 40 o ffermwyr llaeth y tu allan i ffatri brosesu llaeth Saputo yng Nghastell Newydd Emlyn. Roedden nhw'n protestio yn erbyn yr hyn maen nhw'n honni yw'r pris angynaladwy o isel mae'n tynnu dderbyn gan Saputo am ei llaeth. Bod prisiau tanwydd, cwrtaeth a bwyd wedi codi, mae'r pris mae'n tynnu derbyn gan Saputo yn un o'r rhai isaf yn y diwydiant, sefyllfa sydd yn gorfodi nifer o ffermwyr i adael y diwydiant llaeth. Mae pris y llaeth wedi'n gael da Saputo ar hyn o bryd wedi cwmpo 6 y litr oedd ar December, a nawr ni'n cael ein talu 19 y litr am ein llaeth, sydd ymhell o dan pris mae'n costi ni gynhyrchu. Ac wedyn mae'n gallu mi'n busnes redig wrth werthu eich cynnyrch o dan pris mae'n costi i ni gynhyrchu fe. A wedyn mae'r ffermwyr yma yn flin iawn am y broblem hyn. Mae cytundeb wedi cael ei wneud a mae rhaid i ni aros blwyddyn cyn gallwn ni fynd mas o Saputo. Ond mae rhai bobl, o'n i'n meddwl bod y cytundeb ni yn cownto byddwn ni'n cael llawn gymaint o arian a tymyn fach extra na beth oedd yn costi ni gynhyrchu fe. Mae'n drychinebus bod y ffermwyr yn gwynebu tair cinog yn is na proseswydd sydd yn Sir Fôn sy'n fodlon casglu llaeth yma am 2 cinog rhagor. Mae'n drychinebus bod nhw mor isel yn y farchnad a'r sefyllfa fel mae iddi yn economaidd yn gefn gwlad. Maen nhw wedi bod yn ffyddlon i'r ffactri yma ar hyd y blynydde trwy amser eitha caled, a maen nhw'n heiddi gwell na hyn gyda Saputo. Fel undeb, o'n i'n meddwl pam gaethodd Saputo Cymru rhwng drosto, bod nhw'n gwmni da a bod nhw'n mynd i fod yn gyfnogol i'r ffermwyr ac i'r bobl sy'n gweithio yma. Ond dyw hyn yn mynd edrych yn bod yn debyg. Ond nid prisiau llaeth yn unig oedd yn ei poeni. Roedd y ffermwyr hefyd yn pryderu am gytundebau sydd yn ei barn nhw yn rhy gyfyng ac yn ei rhwystro rhag edrych yn brynwr arall i'w llaeth. Felly beth yn union roedden nhw eisiau gan Saputo? Wel, mae yna fferms eraill fel Glambia a Dairy Crest yn chwilio llaeth gyda ffermwyr ar hyn o bryd, a mae'r hynna fodlon talu rhyw 2-4 cinog yn fwy na beth mae Saputo yn talu ar hyn o bryd. A mae gofyn am y llaeth, mae demand am y llaeth i ni'n gynhyrchu, ond mae Saputo yn pellu gallwn ni fynd ato nhw. Beth sydd wedi digwydd yn hyn yn Saputo yn angyffredin y ffaith bod y cwmni yma'n gwysgu ar ei ffermwyr ei hunain a dim yn fodlon rhoi pris teg iddyn nhw, a hefyd dim yn fodlon rhyddhau nhw o'i contracts, achos i fod yn deg i'r rhain, maen nhw wedi rhyddhau rhai ffermwyr dechrau'r flwyddyn a diwedd llynau, a dim ond am decbynt o dal. Felly ddylen nhw fod yn rhoi'r un cyfle i'r rhain i ymadael eu contract. Wrth y trafodaethau rhwng y cwmni a'r ffermwyr ddyrwyn i ben, roedd yn glir nad oedd Saputo yn fodlon codi'r pris maen nhw'n ei dalu am y llaeth. Fe ofynnon ni i Saputo am ddatganiad, ond hyd yn hyn nid ydynt wedi ymateb i'n ceisiadau. Fe ddywedodd llefarydd swyddogol bod y cwmni yn dioddef yn sgil amodau anodd yn y farchnad, ac felly nad oedd hi'n bosib cynnig gwell pris i ffermwyr am ei llaeth. Ond mae'n debyg bod y protestwyr wedi gorfodi'r cwmni i newid i meddwl am un o'i gofynion. Mae'r aelodau wedi gofyn i fi roi datganiad ar rhan yr aelodau nath trafod gyda'r cwmni, ac y pwynt cyntaf yw bod na ddim codiad yn y pris llaeth yn ei gwynebu nhw, yn hytrach maen nhw'n dala at y gostyniad a digwyddodd 2 cinog y litr yn dechrau Mai, a felly mae'r dyfodol o ran y pris llaeth yn edrych eitha gwael iddyn nhw. Ond yr ail bwynt yw bod nhw wedi cael rhyddid i ddod allan o'i contract gyda dyddiad sy'n yn cydsynio gyda Saputo, felly os ydyn nhw am symud i rywun arall, mae Saputo wedi boddloni hynny fel goodwill ar gyfer y dyfodol. Mae'r ymateb yn dorcolonus bod nhw'n gadael y ffactri ar ôl yr amser maen nhw wedi bod yn ei chefnogi ddi, ond maen nhw hefyd yn bles bod nhw'n cael rhyddid i fynd i wylo am well pris rhywle arall. A felly, hwnna yw'r pwynt mwyaf bwysig bod y rhyddid dan nhw'n wneud hynny. Byddwn ni'n meddwl bod na nifer helaeth yn nhw'n mynd i symud i rhywle, ond mae yna gyfle dan nhw nawr i wylo beth sy'n allan yn y farchnad, a mae yna falle 5 neu 6 cwmni yn prynu llaeth yn Gorllewin Cymru, fydd â diddordeb yn mynd â llaeth rai o nhw.